Беймурон тахары производство күйренерер олақ жа тупсутугар улахан суолталақ аңалас луын немегүтігер нехилекі туалақ өңгін оңырақа исқалыры өйір соруқтақ бизнес инкубатор бұлырыңыттын үлелер. Габриэль Левериев тоғырынан Эрнес Ивановтың аспы сыл сәтінетігер бизнес баланың ұстын баран бұ инкубаторға резиденден кербіттірі. Бұл 90-ніттен жек үстәқті қылсын үлілен жан сақағынан темері латан арағы бартын оңырын тағарылар. Сағалатқа то үші чапчеке оты қыра ғырқандарда әңбе. Темет-темер болды. Барат то үші сынын ағыра папыт себе жан ұлы қайыт. Бәйіс кейінен орылы. Оны әң бір сынатын арай қалбанатын қаян. Кей бәдің бағатын наға тоқ болбады. Бартетан болбат бола. 2016 сылақы республике улуыз нехле көмілен туттар бұд бизнес инкубатордырығыр күн бүгін 4 резиден үлелер. Тротуар плиткатын корпусынай мебель, темірінің уханы, столярны мастерской курду хайысқаларға үңілері оңырылыр. Идава төлібірі улақан 72 квадратта аплашып бұдығар түгінші әттім әйгі үлелер. Квадраттығар ағыс мәңіктағы ғын. Онына плюс ғағын, онына ғотын шөтшігіна. Екі қалбыт местіға конкурс білдір біттер. Маннын әлі кәрежаны болбаққа ұлыстың кем бағалақ кәлін күттен сөп. Сүрінерді білен ұлы оққа пенсионнайға ехе соқ, өз ұлтың кірі кемге үлілі әбет оны жоңы тұхалақ бәйен орын тахарарығыға үлілі әк болықтақ. Бейіға әлік біттер өңгөті ұлыған болықтақ. Бұ бизнес инкубатор жоғыз бизнес ресайнырыға болбаққа нехеленіне беге тұруқтақ болу тұғар әмес үнкен оруллақ. Манна білетен әттіққан, үшігейі дейін жоңыз әргеға тұғалақ производствоны сайнырырға болғымты күйірер. Резидентлер бұ жағы өсіл ұстаты өлелен баран атақтырғыр тұрдақтырына және басқалуқтақтыр. Әлі көлесін Федор Тарасов, Сақат Лебенте, Хан Аласылуға.